Long live, long live. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Puri koro, puri koro. Puri koro, puri koro. No rest, no rest. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. No justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No. Long live, long live. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. No rest, no rest. हमारे मांगे पूरी करो। Puri koro, puri koro. हमारे मांगे पूरी करो। Puri koro, puri koro. Tripurani group long live. Long live, long live. Tripurani group long live. Long live, long. Chini tak achukthai hwnkhe Subolsingo kaisa achuklaijak. Tei oro Sadhupara train ni laharo kasujak. Tei tabuk hatai kotoro chwng oro nije sokphaijak. Chini borom gwnang PD group ni president Porimol Debbarma, tei ang niji soyong Prosenjit Debbarma, alias Hastepa, tei chini takhuk Olendro ATTF ni president, bo nije bo soyong tongo, bo phai sokphainai. Chwng ayang ayang coverage rimani bagwi nai soman baksa wnglai maya wngwi tongkha. Obo hai ta. Kebo Facebook page, nini YouTube rogo phaiwi oro o borok songothono o tini kasumano borok accept khlaiya ba norok bai gwdal phaiya, abo hairok nukha. Abo bobo hai tamo tong norokni bisingo je kesa kereng salbrumno? Chini bisingo to kunu kesa kereng kwrwi. Borom gwnang PD Porimol Debbarma group bo kesa kereng kwrwi. Hastepa group bo kuno kesa kereng kwrwi. ATTF bo norok je swngmani abo nukha. Abo to actually kaisa president no norok jeta swngmani abo kunu ilo suspend khaimya. Kok khe abo hai ta. Hingke suspend rok nukha, kesa kereng nukha hwnmani, abo to bongni bepar. Chwng to abo sigraliya, chwng jointly babe tabuk je andolon khlai tongo, o andolono joto takhuk tei bukhuk song phaiwi chwngno chubana nangthung, norokni press media ni bisingtwi obono chini kobokmung, koimung sakhlaio ta. Sir, tei kisa swngmung, hasteni joto Tiprasa dopharok birman ore pore jorao norok silai balai thanglaikha. Phiyaba borok ni chubamung baino norok bosor kwdwk romwi norokni rangchakni jora no norok sacrifice khlaikha. Phiyaba norokni bisingo no kisisa khasimung nanglaikha, abo to kubui. Norok bai norokno nini potam pitim perlaikha, tamo wnglaikha. Tong kwchang halogo phirok phaibo norokni o khasimung nanglaimani. Bo hatini sapan bai suwi o khasimung rok pailaina norokni. Abo je bwkha kokoi wng tongnai, bwkhao moila nangjak, norok borokno swngna nangnai. Agi to nwng tak swngkha koklaio, obono bwle tak chwng koklaiya, ekta paper o chwng sign khlaikha, NLFT ATTF. Hwnkhe nwng borole abo different wngwi tongkha ba. Nwng jodi Tiprasano ni bagwi hamkrai naio hwnkhe nwng tang uklogo tong. Chwng khe oro chini bagwi de na phatar hani borokno phaidi hwnwi de chwng andolon khai tong ba. Chini hani borok chini Tiprasano charina hwnwi se chwng khlai tong ble. Tiprasa manthaino rinani se khlai tong ble. Norok nukha na chini banner o bo. Chwng tamo san? Phaidi, o jaga chwngno phan chuba phaidi. Nini phuru bo ang chuba, nani phuru bo chuba phaidi ta. Ta o jaga o kheklai tongo hwnwi jeta samani. Abo bong bepar borok tang khegwi tong. Borok jino Tiprasano hamjago wngkhai to borok chini oro phaikhamun. Tar mane bongni uansukma juda wngkha na. Tak bisi kok to sanani muchungya. Jora phaikhe to sao na, obo hai ta. Haste hapang bai central hapang ya khe ba Bharat haktor hapang ni bwkhaktwi tamo bobo hai asas rok rohorjak tong, obo hai koktwma rok no? Asas to kaham ya bo aswk lai kha. Khub kaham no ekta respond di tongo. Riya ya tamo hwnkhe chini o swijak ni bisingo yang kethe khe kese kereng wngwi kisu agencies rok borok aro 19-20 khlaimani bagwi se chwng tini o lohar bo kasuna nango. Chini cadre rok 2 bosor wngwi thangkha, chwng accord khaimani 2 bosor kai tongkha, abo goya wng tongkha, somoi changwi tongkha. Tongnani, chanani, joto kisuno thik sothik babe implement wngya wng tongkha. Haini bagwi chwng tini oro achugo. Nini oro je phainai rok ki Tiprasa bwsa ya da? Nini takhuk, nini bukhuk ya da borok? Jara chwngno support khaiya rok, borok nang message rwna muchungo. Phaidi jora tongsani, thansa ni yapri o phainai. chini o kasutani phaidi, chini manthaino manthani, chini hamjakmungno chwng jahate jotono bagwi manani, chari manani, obono nongthani nong bisingtwi kobogo ta, hambai. Sir, thwngrwng hapang bai gwdalmani nono, emonki je national party tongnai BJP party o nono joining khaima nukha. Hwnkhe nini a jaga uansukmung tongwino mankhana je Tiprasa no bachirina bagwi ang aro thangwi manthai sanai. Atwi rok nono speech rok, bason rok rimani khnakha. Hwnkhe phiya ba sir, bo jaga phelaimung wngwi nwng hahai sakmung kotor borok o jaga thangwi nini dophani bagwi santhani nwng tabuk je hapang bai obo hai khe gwdalai yango, omo hai khe choba nongkhorna nangkha sir, tam pher tong o jaga? Obo bai o je ang BJP join khaima bai to chini mo kisa alada. Abo to ani bektigoto. Na sir, ani lukurokni to sir, lukurokni to asai tongkhna je nini oro tongnai borok to bebak borok tong kosong luku mamang. Hingke borok to nwng ao, a jaga thangwi yaphang kwrak no thang rombai khe, a jaga thang bachai kha hwnkhe nini phan tei kisa wngano ba. Chwng borok asamung tongkhna chwng manthai da dakti mano hwnmani. Nwng tabuk tamo sanai borokno? Nini lukurokno sir. Abo belai point no swngkha, tamni bagwi hingkai TNV chukti wngmani bo central o Congress government jora, coalition sorkar, state o pho jut sorkar tongo. Borok bo chukti khe phaikha, borok bo hai kheno sorkar bai no gwdalwi samung tangkha. Thik tototo nijini je package je development no khainani thangkha hwnkhe sorkar se khlainai ba sorkar bai no chwng gwdalnani nango ani mote, haini bagwi chwng sorkaro ang nije bektigoto borok bai gwdal kha ta hai se. Hingkhe obo bai obo connection kwrwi hai phano chini kokno tabuk chini borom gwnang Porimol Debbarma, tini takhuk Olendro Debbarma, chwng oro takhuk tham, dol tham, sanmani bising tinai, chwng tak manani digino thangwi tongo, maya wnglak, ekta asa chini thani tongwi tongo ta. Sir, manani digi se asa sijak hwnka khe road block le tamoni sir? Chwng writtenly maya sa yakarya, chwng naio writtenly. Mane borok chwngno swi rina nangnai. Ebong miyani minute o, minute o kwbangma a jagao wngkha nukjakha. Mane positive no phaikha, borok ma tisakha onno dino 3 minute rok riya. Sir, kwbangma borok kok silchao norokno eba thwngwi tongkhana norokni bodolno eba kwbangma jara thwngrwng bodolo tongnai rok haino tong kosong borok rok haino je sorkar bai thokijak tongkhana omtwi rok hwnkhe norokni bwkhao bo nini bwkhao nwng personal wngwi tamo phai thokwi de tongkhana, tini naising nwng tarik pe tarik, tarik pe tarik hwnba hai. Kok khe bo hai se, a jaga o kaisa wng thangkha, development, special economic development package. Chwngno project submit khlai di hinwi rikha. O project submit khlaimani yagulo department borok sakha obo twi khai wngya. Borok sama hai bo rikha abo bo wngya. Hingkhe aboni yagulo chwng uansukha je bobo hai khe wngnai. Aboni pore khai ek mas ni por, ek dui mas rok wngkha na, kaisa guideline phaikha hinwi borok chwngno sakhlaio. Tamo guideline phai hwnmani donor department. Hingkhe donor department guideline to a jaga swijak kwrwi. Donor to chwngno rang rwna hai phano bongni bisingtwi ridi. Obo kaisa kwrwi ta hai se. Kintu miya je meeting ni decision ni bisingtwi nai, borok abo donor ni je wngkono borok khlailiya, chini baino borok tabuk samung tangnai, project tangnai. Obo hai ta. Hingkai datino norok khobor kaham manano, norok bisingtwi obono chini saklaimung. Hambai. Khobor kaham mano hinkhe sir, norok obo rosa sinai da? Khobor kaham se hinkhe bo rinai se hinkhe ba, manani bagwi se salaima ba. Mayo khwi khe mai chao. Iyo bo hai ta. Rosanai khe buphuru rosanai sir norok? Abo tabuk saimaya kho, borok tam message pathokno, thaisungo running, ang running position o, ang norok, ang phaima logle norok berep kha hinkhe ba, norok bai se swkang important ma rigra su. Tam bagwi norok wngkha chini kaisa pohor. Sana thangkha hinkhe. Sir, message da naisingwi tongman kok kwlai kha hinkhe? Message to chwng naising chini to cholin tong bwlai hi. Chini andolon to cholin tongo. Government ni process to process abo alada thangwi tongya diba. Hambai jotono no.